Bà xin đây bằng phần tiếng Anh này, bà sau cùng một căn channel con máy tích đã sử dụng tham bằng phần tiếng Anh này nâng sọc sờ bài hay nô cả bằng chỗ năm tham mây càng mốc cứ ngày nâng tay mà đón cứ ngày thì đọc buồn sử dụng tham bằng phần tiếng Anh này tập theo tập sau cùng nào tập cọp đối sản phẩm tập hết nô tam đón vị thầy bằng đây hay thứ ngày này khi nhầm miền video sản phẩm chơi chơi chủ nhân bóng phổ và cứ chỉ chấm nát YouTube để dùng trâu cầm nát mới chấm nốt và cứ thả bóng phổ khác cứ ba chỉ mình đăng rồi cứ bóng phổ khác đăng hay hay cứ lập thôi hay tại YouTube bên lốt ô tô một mình và đôi chỉ chơi này khi nhầm chẳng còn máy tích rồi còn chơi này xem xem tiếc và cứ chấm bàn cầm nát nhiều vậy tận tay mình đang thay hạt ấy bạn chỉ vì lốt tàu tít tăng năng quen và bóng phổ ngon tết tha thì เอาไว้จะการกำหนดเอาไว้บางคือการกำหนดมือนี่คือสำคัญคลั่งนะสำหรับบางคนที่ออกเนี่ยได้บานอัพโหลดวิดีโอตัวการยูทูบให้ยังจองบางอยู่จานบางคือทำเป็นบางคนมือจำนวนในการเมียนยูทูบชาแนลก่อนนะบางคือทำจำนวนสับสไครป์นะคือทำเป็นจำนวนมาเมินหรือก็แกมประมวลเปิดปอนแต่จำนวนในการอัพโหลดวิดีโอต้องคือวิบานไปอยู่ติดบางดูชาแนลทำจังเพื่อส่งเมียนไปอยู่ยิ่งเจ้าชงอ๋อบางคือทำ វាការអាប់ឡូតចូលទៅកាន់ YouTube វាdependent on បើគឺវាអាស្រ័យទៅលើcontent របស់យើងដែរបើcontent របស់យើងជាលក្ខណៈវីដេអូកំសាន្តបើគឺមានអ្នកមើលច្រើននឹងវីដេអូខ្លែកៗបើដែលឡែកគឺវីដេអូដែលជាវីដេអូធម្មតាយើងក៏ទាមទារឲ្យវាចង់បានបញ្ជូនច្រើនដែរតែយើងត្រូវធ្វើម៉េចបើគឺថា YouTube វាមានកន្លែងកំណត់ឲ្យវារីខមិនឲ្យទៅឆ្នៃផ្សេងទៀតប៉ុន្តែប្រហែលជាមានបងប្អូនខ្លះគាត់បានកំណត់ហូចហើយប៉ុន្តែវាអាចឡូតមកកន្លែងមិនសូវវិញទេចាំមើលតិចខ្ញុំនឹងបង្ហាញ បាទបើសិនជាបងប្អូនទស្សនាវីដេអូតាមYouTube តាមរយៈទូរស័ព្ទដៃប្រកាសជាបងប្អូនទះរបស់បងប្អូនចុចរឿងមើលរឿងឯមួយចោះបន្តមកទៀតវានឹងមានពាក្យថារីខមមិនបាទរីខមមិនដេតហ្វរអេអាដូចណាអញ្ចឹងមានន័យថាឧទាហរណ៍ថាគេឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំចាក់រឿងបាទឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំចាក់រឿងចាស់ចោះណា មើលបានអញ្ចឹងថាយើងចាក់រឿងអញ្ចឹងទៅគឺអាហ្នឹងនៅពេលដែលទីហោរ៉ាអ្នកផ្សេងគេមើលវីដេអូយើងអញ្ចឹងនៅពេលដែលគេចុចលើវីដេអូយើងប្រកាសជាមានវីដេអូយើងរីខមមិនដល់ខាងក្រោមហ្នឹងអញ្ចឹងយើងវីដេអូឆានែលរបស់យើងអាចបានកំណត់កន្លែងហ្នឹងទេទោះបីជាវីដេអូគេយើងជាឆ្ងល់ដែរគេហៅយើងផុសរឿងផុសអីអញ្ចឹងចំណងជើងស្រៀងគេដែរ ให้วิวซับสไครเบอร์กับฉันได้แต่อัดมินประสบการณ์เนี่ยวิวสอดแต่ซาแต่วิอัดมารีคัมบันเมนิธาวิอัดมินโหลดตัวการชนะกิฟเซนที่เราทำมินเนี่ยมือมือมือรื้อเองจังเป็นแต่ต่อมาวิอัดมินโหลดเอาตัวชนะเซนเซนที่ยังงั้นดูทุกสัปดาห์บางคนดังไงเนี่ยวิ่งจริงเปลี่ยนทาริคัมบันอัดที่เราบางคนมือชนะยงแต่ต่อมาติดชนะกิฟนั่งมินจำลองเจอเสียงนั่งได้ ในในกิฟเซนนะบางเวลาโหลดกันขอมออยเต็มดอกให้เดลไลท์ว่าสมชื่อยังอัดกำหนดจังเทวิอัดเมนโหลดอะไรกับมันเอาจริงจังว่าโอนต้องออกเนี่ยได้บ้านกำหนดนะนั่งไงยืนไปคลาสทบไปโหลดมาไกลเดิมเลยนี่คือไกลเจียจะมุกเชื่อมโยงหางเนี่ยนั่งไงให้นี่คือไกลนี่ยืนจูบมากันไกลนึงมาให้ยืนนั่งเคยนับเปียธาชนอลนี่ให้ยืนจัดเลเวลบางต่อมาคือยืนจูบกันแอดวาน តើមកយើងប្រកាសជាឃើញនៅកន្លែងនេះណាឃើញនៅកន្លែងនេះបាទគឺយើងប្រកាសជាឃើញថាឆាណែល recommendations អញ្ចឹងយើងចង់បញ្ជាក់ថាបើសិនជាឆាណែលបងប្អូនដែលយើងឆ្លាក់កំណត់ហើយដំបូងឡើយគឺនៅខាងនេះណាអញ្ចឹងគេដាក់ថា do not allow my channel to appear in other channel recommendations ចុះថាបើសិនជាបងប្អូនអាចផលិតមើលឆាណែលបងប្អូនម្ដងទៀតណា อาทิตย์ที่ผ่านมาตอนอาทิตย์มีประโยชน์ส่อนะวิดีโอจำลองเจอสิ่งเกิดได้แต่อาจมีประโยชน์ส่อนในเพจเดียวกูที่พวกเขามาโน้ตินี่คือจังหวะที่ท่านชนะบางเยอะคือมันบานทุกการอนุญาตก็โดยเชื่อวิธีเวียนเล็กอะอพีอินนั้นเวียนเล็กลายก็คือบางไฮโน่ฟีเจอร์โน้ตชนะโอเคนะในเพจเดียวกูโปรเตสนาหรือโอเคชนะเกินจังเวียนลงโน้ตปิงเขาไม่คือแบบโลดีแบบโลดแต่มาดอมาเยอะใจกับโน้ตในโน้ตินั้นบัสซันเจียเวียนโลดโน้ตินั้น บอกโอนถอดดูเวียมันเอาตีนี้ไว้ให้ยืมคือการจัดเซลล์มันคือจิตการสั่งปัตย์ใต้ชนะคุณทำไมติดเงี้ยมันคือช่างบ้านบางฮางเวียอย่างบ้านจัดติดตัวบอลไรเวียนเอาตีนี้ปัตย์บ้านจัดเวียนเอาตีนี้ปัตย์มันตั้งแต่ไอ้บ้านเวียนโหลดมาไกลนั่งเวียนจัง
Allow my channel to appear in other channels recommendations. Chúng ta viên đang thuộc cam bằng hai như có anh ấy nhát ôi video bây giờ nó bia lệch trên nó à càng đào ôi nó càng lên nằm video bây giờ được càng trên này xem xem nhé. Xem nhận nhận test nào tao cứ kia đang chạy video bây giờ đây. Và xem giờ video những trả rom. Chắc mấy người ta chụp lệch đang mới cứ sầm khán và bóng ôn là tam đàn bia. Vì ai đừng bắt bóng dù đây. Bia bây giờ bóng ôn tụm lẹ bóng ôn tụm lẹ video tao cứ phía chán cứ mơ tận nãy subscriber vậy nè, mà kéo vì subscriber vậy cứ ăn mơ ăn bàn mơ mơ thôi, nè, chẳng bồi, chẳng hiệp đây, cái subscribe cứ như phó tất kiện đăng hay cái khơi chẳng tàu, hay đập bay cái chạy mơ bẩn dớn, bậc kê mà lột bình tật bình đầy những chạy bậc kê xây thịt chẳng tàu, hay bậc kê chạy bậc kê bẩn dớn có miên lột hiệp kê, hoặc miên lột video bậc dớn ở được kê chẳng ví dụ gặp bàn này. Xong chạy chẳng chẳng dương cầm nọt lại năng dương chạy cụ thị nơi tí này hay dương chạy xe hay mùi tiết chẳng lạch mùi tiết cứ subscriber và xin chị bóng ôn mình chẳng bằng hai dùm luôn subscriber tế bóng ôn chạy nơi tí này cứ nhắm chẳng lại nhắm mong atom bằng hai tế và chẳng tạo nơi tí này chẳng dùm luôn subscriber cứ bóng ôn nọt khơi này atom thay chẳng lại nhắm mình subscriber bằng mà này này chẳng bóng chẳng cho tí này nâng khơi dùm luôn subscriber lộn lại hay chẳng lạch mùi tiết chẳng trong hai bóng ôn ngọt nế cứ cái lại upload and default ha? Upload default này cứ sầm khăn đấy và bôn cu tại thuê vía mà cứ tha cái lại này cứ về những hai đấy bạn nhầm chọn này lắm cứ về ở bên phía bên sưu nhà bọc ô này còn upload video đưa được có video fcc nhé lại nó cứ dương nó phải để dương upload tới cứ dương này cu tại dương copy description đã mò hai máu mà copy description đã mò hai nó lại description đang máu và description để dương cái thang video và dương vậy đã đây chắc là sofa copy dương máu được có chung if you enjoy my channel please have to subscribe to us I will upload the best my new YouTube update the best tutorial how to education technology how to make money online and English literature about English grammars anh chẳng tỏ năng tiền hóa thái ní chì ca ở xoa cung cơ đô chì ca này nòm phí chẳng này bảo bóng ổn tế chẳng mà dân đã nâu tin năng hơi cứ bia dân bà trăm copy đạn đoàn tiên để nó phê dân áp lô tốc viên năng lô tốc can ở lại description năng ô tô tèm đoàn hay dân bạn thư ca đã link đã enjoy stay connected with ở hình chẳng máu hay dân đã have subscribe to new channel hình chẳng máu ta là dân ở thử xe năng phê dân áp lô video thamay viên năng lô tòi tèm đoàn hay ở mũi tiết là lành technical sầm khăn đấy lành technical này cứ mình tha dân cụ để tag trên mũi chân này và dân tag ở keyword để chăm bạch bằng hot dùng mũi đường YouTube và dân tẹt tô đường YouTube dân á dân bạch chăm được xem là thì thế và tay cho người tham bị spam mình á dân được xem tẹt tô trên mũi chân này và dân how to a rồi có chân này rồi dân nặng mau không phải một video chẳng mau đã hai mau dân ở mình chăm bạch được copy paste thì thế đó anh chắc chừng này nó cứ sầm khán đài hay mùi tiết cứ trong kẹp tha và xin chị bong ôn ở thôi video hơn ai nhé video nó dừng trong upload một đoạn tiết rồi lôi video nó không chừng này xem tiết cứ dừng thôi ca cầm nọ nó tiết đi tiếng hát chừng này nắng ạ chừng này mùi nắng ạ chừng này cũng comment trong trong video trong mùi tiết youtube pop nó không chừng này xem tiết thấy nhưng mà ở lôi bàn tiết đợi comment ở ca chọn copyright rồi có youtube và đánh chắn xin chắn nhưng nó cầm nọ tiết đi nhưng vô đã tha creative comment attribution chẳng bật tỏa máu chẳng đừng chạy sale hãy ra video chẳng upload cứ chẳng ai vô tập hồi nó không chẳng ai xem tiệm bàn hay chẳng nhận ai xem xem tiệm ai vô tập upload bàn này còn tay mà xanh dựng lại standard YouTube license cứ mình lấy thay video dựng cứ dựng ấp ai ôi nè ôi nè nam nè dọc tàu bà vô tàu phòng tối vì phụ vi cho cam sức bà dựng tỏa lấy nè chắc bây giờ đặt ở đấy phải chỉ bằng con đang chờ một tay bây giờ cái thai dương trong vô video bây giờ nó từ không trở lại xây tiện chắc nè là ngày giờ chờ thôi tiện điện ảnh của ba mà trở lại tiện anh chỉ cũng chừng đó chưa với những ai đặt có bán mà đặt có bán thì cùng về video dương phải like cái này vậy á chắc dương mạch đặt thì đặt là description hay là tag email hay mình chuẩn bị cái này thì được rồi ai mùi tiết lại đấy bây giờ chọn ở việc bạc về dùng upload video tóc việc bạc mùi thai ô tô tìm đó những cục thịt được tìm màu nè viên là mùi thai ở ô tô tìm đó hay tìm đi ở lâu phẩm văn của mình chạm bài thế dùng bài chạm khoa lấy bia dùng khoa tại cái này đi máu
Lúc bây giờ upload video tốt viên là trên auto này, lại nó lại description nó dùng 300 copy dùng đặt đi đây hay lại đây dùng ai sử dụng nó tạm để bóng bốn chân này đó, chân này mấy các bạn này description là để chấm chân xe đá nên tạo được xe chân lắm á, chắc chấm thôi copy copy về hơi ba chấm nó sẽ kèm trong hai bóng bốn góc này cứ miền tây phần đăng tế để kèm trong hai nước ngày này. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Và khi mà bạn hãy phim kia tới nâu cái lãnh kia này cứ ở bạn đào lên chẳng xuống mấy bóng ổn ngọt nha và chui đào lên trên đồ trong phong nhằm là vô thật càng chẳng chui đào lên trên đồ con khám ai tích phong ná nâng ai hãy xuống mấy con xin mẹo ca tam đang test ná hay bỏ sân chia bình chất video ní và xuống complete cho subscribe cho này con khám ai tích phong này hay xuống chút like mũi máu hay share phong bỏ sân chia ad ok nhằm chẳng bye bye ổn con sọc sử dụng lạc lạc